Mi nombre es Arel Pacheco García, del grado 10.4 de la jornada de mañana. Y le traigo un ejercicio para mejorar la facilitación en el rendimiento académico. Comenzamos con el primero. Seguimos con el siguiente ejercicio. Seguimos con el siguiente ejercicio. Y seguimos con el siguiente ejercicio. Y seguimos con el siguiente ejercicio. Esto ha sido todo por hoy y gracias.